Pada-pada moje jama-jamammu, magi je nangka iyaro anggotamu nulle mallie oto, iko de. Siri atini, Pak. Nakkeda lakkainna, "Iya tongekka je pegawai, pada-pada jamakku, pada-pada gajikku, tapi iyaro naseng anggotae engka naseng bolana matanre." Iyanaro bolana matanre ro, engka goro-goro'na tuli engka dongi tama bebek kelona puro. Iyanaro bebek kelona dongi nabalu, maka sodi allainna nallaingi oto. Iyapo naseng iko tuli ikomi bebeng elomu de gallinna. Na iyaro yasengnge atuangeng, pendekki metta monro lino, pendekki mato. Iya nangka padangi, Bu, makkeda, "We, Bu, pendek maloloki wita," naballemi itu. Nagombalmi iya tu. Iya, manessa. Pa pendekki monro metta lino, pendekki mato. Degaga to pendek monro, metta pendek malolo, dega. Iya, manessa naballemi. Iya. Iya. Memi pakario-rioki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habibullah. Sininna tamu-tamu lebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng. Nato pada engka sirapi'i sipulu-pulu maddeppu-deppungeng ri lalenna anrong malebbie na mabbarakkae. De akkattata sangadinna to pada engka manekki melo lolongengngi asalamakengnge ri duae wanua. Iyanaritu salama'ki ri wanua lino, makkotopa salama' tokki ri wanua akhera, insyaallah. Makkotoparo paimeng massalawa'ki enrengnge topa mappassalama ri kiringeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mamagi-magi nasaba engkata makkacio ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nelolongeng denre asalamakengnge ri duae wanua. Ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipakalebbi, tannia nasaba tanrena paddissengenna, tannia nasaba eganna waramparanna, tapi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipakalebbi nasaba kessinna akhlakna, kessinna ampe kedona. Naiyatonaro melo imana pole ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mamagi-magi pada engka mana hadir, pada engkai mana sipa-sipa'na, akhlakna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Di antara sipa'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya engkae parellu imana, iyanaritu sipa'na, sipa' mappakatuna ale, rendah hati. Engka balinna iyaro sipa' mappakatuna alewe, sipa' rendah hatie, iyanaritu yasengnge sipa' matempo, sipa' sombong. Iyana sipa'e, sipa'na ibelisi'e, mega ana' appona Adam mammanai. Sitonga-tonganna sipa'na ibelisi'e, iya de' nacedde ana' appona pangulutta Nabi Adam mammanai. Parellu ipahang sininna tama-tama lebbiku makkeda iyatu sitonga-tonganna ibelisi'e, ri wettu de'napa naipancaji pangulutta Nabi Adam alaihissalam, biasa matopa matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Biasa mato makessi batena matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Bahkan ri lalenna riwaya'e de'gaga sijakka tana de' nengka nonri ibelisi'e suju massompa ri Puang Allah Ta'ala. Maga mani namadoraka iyaro iblisi e, mapparentami Puang Allah Ta'ala lao ri malaika e, termasuk iblis yang ada di dalamnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama." E malaika, pada sujud ko mennang ri Adam alaihissalam. Fasajadu. Sujud maneng iblisi e, Pak. Illa iblisa, kecuali iblisi e de namelo sujud ko pangulutta Adam alaihissalam. Makkutana Puang Allah Ta'ala, makkeda iblisi, magatusi ko de melo sujud naiya parenta. Aga naseng iblisi e, Puang, massebbu na tau Puang sujud lao ridi matturu ri parentata. Tappa engka naseng makhluk mupancaji yasengnge rupa tau, tappa masuroka sujud Puang, na depa namanessa makkeda aga prestasinna iyaro rupa tauwe. Depa namanessa kada aga pura mpigau, tappa musuroka naseng sujud Puang okko rupa tauwe, ana khairum minhu. Makessinga naseng Puang na iyaro iblisi e. Makessinga Puang nairo asenna Adam. Ana khairum minhu. Di sinilah awal kesombongan iblis itu, tau malebbiku, yang merasa diri lebih tinggi, merasa diri lebih bagus dibandingkan dengan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro denre mampi makkadaka, iyaro sitongenna sipa matempoi, sipa'na iblisi e, iya de nacedde ana appona Adam mammana. Makanya sia tau malebbiku maneng rangnge sesellakku engkae hadir, niga melo imana, iyanaritu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya engkae mappunnai sipa maraja mappakatuna ale, sipa malempu dan sebagainya. Dan ini sitonga-tonganna sia tau malebbiku ale malebbina Nabitta, nacecca ladde denre ero sipa'na iblisi. Nacecca ladde ale malebbina Nabitta. Inaro nakkeda ale malebbina Nabitta, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibr." Pemmaliwi tauwe tama suruga narekko ilalenna atinna engka cedde perasaan kesombongan dalam dirinya, mo pada loppona kama-kama. Naseng ale malebbina Nabitta. Makkutani sahabat e, surona Allah Ta'ala, tega yaseng matempo, iyagaro makessi-kessi pakengnge, iyagaro makanja-kanja jakkana wilua e, iyagaro ko makessi-kessingi penampilangnge. Nakkeda ale malebbina Nabitta, "La, innallaha jamil yuhibbul jamal." Tania naseng iyaro, Puang Allah Ta'ala itu indah, suka juga dengan keindahan. Iya. Jadi de tu namarigaga, Pak, makessi-kessing penampilangnge, de namarigaga makessi-kessing pakengnge. Ibu, oh Ibu, de namarigaga namo ulang-ulang meta selle baju saragatta. Wedding tu, yang penting leppa yolo ulang riolo. Iya. De namarigaga makessi-kessing penampilangnge, makanja, Pak. Iya, makkutana sahabat e, makkedai surona Allah Ta'ala, tega pale yasengnge matempo? Nakkeda ale malebbina Nabitta, "Al-kibaru batarul haqqi." Yasengnge matempo naseng ale malebbina Nabitta batarul haqqi. Orang yang menolak kebenaran. Natolak ko engka deceng ipodangi, Pak. Segala rupa carana tolai. Iya ko ipodangi, "We, de je nawedding tu tau matoni je, assumpajang-sumpajang ni je." Massumpajang, massumpajang, kawiro naseng, iyanu massumpajang, massumpajang, mate matoi. Segala rupa carana tolai. We, de je nawedding te sisala-sala mabbali bola e. De je nawedding te sisala-sala massilessureng e. Niga ko je ko mappangaja anak munri munatu. Segala rupa, we, de je nawedding te minung-inungeng mappuwaju-waju, de je nawedding tau. Jame-jamang iya de napurio Puang Allah Ta'ala hi. Ai wita topi naseng wita. Segala rupa inna untuk menolak kebenaran, yako engka aga-aga ripodangi, ipangajarangi, iparingngerangi, segala rupa pappebalinna. Itulah yang dikatakan oleh Nabi, orang yang sombong, menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, suka merendahkan orang lain. Pakariawa padanna rupa tau. Iya tona sipa sia tau malebbiku, naseng anre gurutta tau panrita pangulunna lasati. Pangulunna lasati. Makanya sia tau malebbiku, iya parellu ipakessingi. Nasaba issa kada pangulunna lasati, indo'na lasati parellu ipakanjaki. Ibu, biasa ki mita tau paccecereng? Tega taunna? Degagai. Magai biasa tau natuli macai, Pak. Magai biasa tau natuli macai, Bu. Yapa tu ko macaiki nasaba de nassempajang ambo anakta lalanna memmo. Iya, idi panitia masigi ko macaiki, ko marukkai anak lalanna memmo. Iya, idi ko makkuttu-kuttu anakta tu macai lalanna memmo. Engka je tau, Bu, liwa tongeng pacceceranna. Tu micawa na je matu macai mopi. Iya. Magai biasa tau na macai, Pak. Magai na biasa. Nasaba nasengngi alena mariase na iya tau tuni nacairie. Daro denre ampe makkada anre gurutta parite pangulunna iya tu lasatie kesombongan. Matempu. Nasengngi alena mariase na iya tau nacairie gangkanna paccecerengngi. Engkana je cedde macai, engkana je cedde macai nasaba magi. Nasengngi alena mariase na iyaro tau nacairie. Padahal belum tentu. Iya. Termasuk sitongenna itu sifat siri atie, Bu. Itu awalnya kesombongan, tau de namai kalah. Itu awalnya kesombongan, selalu merasa diri paling tinggi, paling benar. Iya, ina tu biasa nengka ibu-ibu mapparotes, Pak. Iya, naseng nengka je. Pada-pada mukko je naseng pegawai. Pada-pada moje naseng gajimmu. Pada-pada moje jama-jamammu. Magi je nengka iyaro anggotamu nulle mallie oto iko de. Siri ati ni, Pak. Iya. Nakada lakkainna, iya tongekka je pegawai pada-pada jamakku, pada-pada gajikku, tapi iyaro naseng anggota engka naseng bolana matanre. Iyanaro bolana matanre ro, engka goro-goro'na tuli, engka dongi tama bebek kelona puro. Iyanaro bebek kelona dongi nabalu, maka sodi lainna nallaingi oto. Yapo naseng iko tuli ikomi bebeng elomu de gallinna. Jadi, makanya saya tau-tau malebbiku. Jadi, itu awal dari penyakit ini iri hati karena kesombongan. Tau de namai kalah, selalu mau merasa paling di atas. Makanya parellu ini niri sini tau-tau malebbiku. Iya, parellu ini niri sipa'na iblis. Dan sini tau-tau malebbiku parellu ipahang, semua orang berpotensi untuk memiliki sifat ini, semua orang. Iya, ya manenna tauwe engka maneng potensinya untuk memiliki sifat ini. Iya, nasaba magai. Makkada memang yang anre gurutta panrita dalam secara umum engka eppa agaga yang menjadi penyebab berpotensi orang menjadi sombong. Yang pertama, naseng anre gurutta panrita ziyadatul mal. Bertambahnya harta. Iyana menre-enre cedde dalle'na itu potensi untuk sombong. Betul apa tidak, Bu? Nah, iko menre-enre cedde dalle'na tau itu sedekahna. Iya, iyana ka tau menre-enre cedde dalle'na, mamusu-usu pendapatangnge pole ko Puang Allah Ta'ala, itu bisa menjadikan orang menjadi sombong. Iya, jadi apa pesannya di sini? Berapapun rezeki berupa harta yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, jangan sampai menjadikan kita sombong, pakariawi, pakatune pada-pada rupa tau. Iya. Nasaba mati, sesungguhnya kita itu fakir. Kasiasimi. Magi makkada kasiasiki, de gaga tau massu pole ri babuana indo'na mengenaikan pakaian salai pun di mana ke hadir pe. De gaga. Pada-padaki de gaga massu pole ri babuana indo'na mengenaikan pakaian salai. Engka makkokko pakaian ipake, makessing penampilata, makessing kendaraata, pappedalle pole ko mana Puang Allah Ta'ala itu. Gampang bagi Allah ya ko malai. Iya, jadi sesungguhnya saya tama-tama lebih itu ero naseng anre gurutta apa ziyadatul mal, bertambahnya harta. Jadi jangan sampai karena harta menjadikan kita menjadi jiwa-jiwa pribadi yang sombong. Iya, nasaba magi, ya tona tu je napasang si dia pasang makkada, iya je ko tu mita ladde tau mega duina, aja mo je tu cabbo ladde. Wi, pangka tonga je tau cabbo ladde tonga je ko mita tau mega duina. Samanna mi soppo. Isseng aga mana. Iya tu dui engkae napekadallekangngi Puang Allah Ta'ala, nawerengngi dalle Puang Allah Ta'ala, tasekkame makkada. Iya, belo-belona lino. Itu bunga-bunga dunia yang hanya untuk dipertanggungjawabkan. Meloi pangolo matu itu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya, namusia. Makanya saya tama-tama lebbiku. Berapapun Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyana waramparang sia tau malebbiku salah sidi. Dua pakkutanana tu. Yang pertama pole tegai puleng. Yang kedua mupolo tegai. Itu pakkutanana waramparang. Kapan kita harus menjawab ini makkokkona? Iya, makkokko parellu ibali sia tau malebbiku. Makkokkoe pada isseng maneng je balinna, pada isseng maneng pappebalinna, na idi de jamai. Pole tega ulolongeng akko ujamai. Iya. Isseng, na idi jamai. Akko ujama nengka waramparakku, engkai waramparakku pura ulolongeng, agai gorengngi. Iya. Makanya sia tama-tama lebbiku ya parellu. Iya. Aga gor idi pigau iya keke. Idi pajadi pakessing sia tama-tama lebbiku supaya yissengngi baja sangadie ko tu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, na pangolo denre iyaro pakkutanana Puang Allah Ta'ala, pole tegai mupoleng anrang itu ga mupolo tegai. Jadi sia tama-tama lebbiku, jangan sampai karena harta nawerengngi Puang Allah Ta'ala itu membuat hati kita menjadi sombong, perilaku kita merendahkan orang lain. Kemudian yang kedua, sia tama-tama lebbiku, apalagi yang bisa menjadikan orang menjadi sombong? Ziyadatul ilmi, bertambahnya ilmu. Tambah paddissengetta. Niga nakanna idi maneng ke hadir, patuntu paddissengengnge. Jangan sampai nasaba engkana paddissengeng taruntu, engkana paddissengeng tisseng, tita mariawa maneng mani iyaro tau bodoe na idi. Jangan sampai engkana paddissengeng cedde tisseng tapassala manengngi agaga najamae tauwe iya de nasimaturu sibawa pahatta. Makanya sia tau-tau lebbiku, jangan sampai menjadikan kita menjadi sombong karena ilmu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Iya, nasaba magai gampang juga bagi Allah ya ko memang ya tu paddissengeng engkae taruntu magampang. Naweremmi bawang atakkalupa Puang Allah Ta'ala de, lennye paddissengengnge. Napamaulu'mi bawang Puang Allah Ta'ala, namo lalengnge lisu lao bola yallupai tu. Ko napamauluki Puang Allah Ta'ala, lennye mana gaga pura isseng. Makanya sia tama-tama lebbiku, jangan menjadikan diri kita menjadi sombong karena ilmu. Yang ketiga, sia tama-tama lebbiku, maka dari gurutta ziyadatul mansih. Bertambahnya, aga senna, bertambahnya jabatan, kedudukan bisa juga menjadikan orang menjadi sombong. Iya, itu bertambahnya kedudukan. Berapapun kedudukan jabatan kita yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, onrongetta, mo maga tanrena, jangan sampai menjadikan kita sombong. Iya, pangka tau, Pak. Liwe, persamanna je tu sissai, tu sissa ladda ko nappai melo. Sisenna jaji, dena je nalisu-lisu. Iya, dena napacelle-cellengi. Iya, dena nissengi. Iya, jadi pappada-pada sia tama-tama di saat kita menjabat, saat kita ada kedudukan, ri wettu engkana jabatatta, kedudukatta. Jadi jangan sampai itu juga menjadikan. Kemudian yang keempat, nasang ri gurutta pandita yang jarang orang, aga senna, ketahui, jarang nasa-nasana tauwe, orang yang bisa menjadi sombong adalah ziyadatut ta'ah. Bertambahnya ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa juga menjadikan kita sombong. Jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita menjadi sombong. Jadi, sia tama-tama lebbiku, niga maneng nai, pada idi maneng nangke hadir, termasuk diri saya pribadi. Jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan diri kita merasa paling bagus dibandingkan dengan orang lain. Iya. Biasa tu, Bu, sia tama-tama lebbiku. Hati-hatiki, apalagi idi ko puraki matu massumpajang issa na tu massu pole ri masigi e. Nengka tau tudang-tudang ko ladda-laddana. Tappa metta ilaleng atitta nakkeda lebbi makanja ka nairo tau tudang. Iya napatongeng atitta makkeda tongeng. Tamani sipa'na ibelisi itu. Tamani pabbici. Bisa saja ibadah kita lebih banyak dibandingkan dengan orang lain. Bisa saja puasa kita, sholat kita lebih bagus dibandingkan dengan orang lain. Tetapi untuk menentukan yang mana mulia dan tidak mulia, tega malebbi, tega dena malebbi, itu bukan hak kita. Tetapi hakna Puang Allah Ta'ala, itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya berusaha dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan sampai kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan diri kita sombong, sehingga pakariawa iyaro tau mariawa mo pakkasiwianna ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Bisa saja di saat tengah malam Allah membangunkan kita, atau melalui bisikan iblis kita terbangun. Motoki massumpajang tengnga benni, natitai bawammi iblis e. Titai bawang iblis, purapi matu massumpajang, nappa nabiciki makkeda, "Weh, iko naje wita degaga kasi ko Rappeng. Iko mi aje bawang moto massumpajang tengnga benni." Matta aku ilaleng atitta makkeda, "Tongeng apa aje ero, iya na degaga kasi nga ko Rappeng." Itu salah satu. Jadi jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, arapperetta ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo siata mata malebbiku atturuta ri parentana Puang Allah Ta'ala, semakin kita menjauhkan, semakin kita, aga senna, dekat juga dengan kesombongan. Jadi, makanya siata mata malebbiku maneng rangnge sesellakko ke hadir, aga naparellu ipigau, sarekkuammengngi weddingngi lappa-lappa cedde pole iye sipae, nasaba mau tidak mau, suka atau tidak suka, ero denre pedangi kada semua orang punya potensi untuk itu. Iya. Yang pertama, siata mata malebbiku, sikira-kira tetaplah kita pakessingi paringerratta ri Puang Allah Ta'ala. Iya, tetaplah berpegang teguh, istiqomah ri lalenna Puang Allah Ta'ala, senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ingerangi ri Puang Allah Ta'ala. Iya, pakessingi paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro siata mata malebbiku, iyaro yasengnge paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, de na iyami bawang narekko tu massumpajang. Iya, namori saliweng sempajang, Pak. Iya, mori saliweng sempajang. Parellu to tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Parellu toi pakessingi paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, iyanatu siata mata malebbiku, iyako engkami makessing ibadata, paringerratta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole denre iro sipa mappakkoro, termasuk sipa-sipa iya makalelleng, iya laingnge. Iya. Makessing paringerratta ri Puang Allah Ta'ala, makessing bateta makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, salat kita ipakessingi, sempajatta ipakessingi. Insya Allah hikmah engkana makessing sempajangnge siata mata malebbiku, makessing pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, makessing ti pangkauketta, makessing ti akhlakta. Iya, makanya ko engka mopa tau massumpajang, biasa tu irita, biasa irita. Makessing batena massumpajang, tapi napigau mopi yasengnge maceko-ceko. Iya, biasa engka tau makkoro. Makessinni batena pigau sempajang lima wattue, tetapi napoji mopi bicara jae padanna rupa tau. Poji mopi maggosip e. Kaga paggosip, Bu, pe? Itu gaga. Alhamdulillah, aku detto gaga mengaku. Jadi usahakan siata mata malebbiku, pakessingi sempajang lima, paringerratta ri Puang Allah Ta'ala. Iya, pakkasiwiatta, salat lima waktu kita. Iyanatu engka nappasengeng anre gurutta pattasawufu e, biasa engkalinga makkeda jenne talluka sempajang teppettu. Iya, iya, ko iya mo napigau hikmana te siata mata malebbiku ri tengngana kampong, insya Allah. Iya, mabelaki pole amak kampotta. Iya, nakkeda aga ero jenne talluka sempajang teppettu. Ko makessingnge sempajangnge, iyaro yasengnge jenne talluka, menurut anre gurutta panrita siata mata malebbiku, engka bettuangenna mallahereng, engka bettuangenna mabbateng. Tegaro bettuangenna mallaherengnge, iro wettunna ipammiraja ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De namariga cedde pa usinggung ammirajakeng nasaba wettunna. Iya, jadi iyaro wettunna ipammiraja ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ularra jaiye. Nangkalingi seppa-seppa sandala'na pangulutta Bilal. Niga pesiasa Bilal, Bu? Pabbanna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Purana nangkalinga makkoro, purana pammiraja, nangkalinga sappa-sappa sandala'na pangulutta Bilal ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Lisu ale malebbi Nabitta pole pammiraja, nakutana ko Bilal, "Eh Bilal, amalang aga toro mujama-jama, aga toro mupigau-pigau? Magi nengka wangkalinga sappa-sappa sandala'mu okko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala? Aga mujama-jama? Aga mupigau-pigau? Nengka yero sappa-sappa sandala'mu wangkalinga ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Nakada Bilal, "Surona Allah Ta'ala, de'to je gaga seddi naseng khusus. De'to gaga naseng marejjing, tapi engka naseng dua upannennungengngi surona Allah Ta'ala. Yang pertama naseng, yoko puraka majjenne, na aga senna, na rusak jenne, ko losika majjenne. Iya na rusak si jenne, ko losika majjenne, de napada idi sininna tau malebbiku, iya pembiasa tu majjenne, ko tu massempajang. Iya Bilal sininna tau malebbiku, iya ko purai majjenne, na rusak jenne, na losi majjenne, tau de nasalai jenne. Jadi, iya tu amalang ise suruga sininna tau malebbiku, iya ko de nangkaki nasalai jenne. Tuli makessing jenne. Tuli engka jenne ta. Jadi, iyaro naseng Bilal. Iya ko rusak si jenne, ko losika majjenne. Yang kedua naseng, iyami wassumpajang, ko ka anrokku bang massumpajang, masukna ko masigie. Itu amalanna, jadi amalang ise suruga. Iya sininna tau malebbiku. Jadi iyaro battoa malahiranna sininna tau malebbiku, naseng pangulutta Bilal, makkada jenne telluka inaritu, jako rusak si jenne ta tu losi majjenne. Rusak si jenne ta tu losi majjenne. Tetapi sininna tau malebbiku, naseng ri gurutta pattasawufu engka to battoanganna mabbateng. Iyaro yasengnge jenne telluka. Makanya denre makkadaka, iya ku iya naipigau sininna tau malebbiku makessing kampong tama. Iya, padani denre ero rampe de gaga na tau sombong dan sebagainya. Iya. Tega battoanganna, iya ko iyana bissai limae ko tu majjenne sininna tau malebbiku, iyana bissai limae. Sitonga-tonganna ko bissai limae mappasengngi tu jenne, makkada lima aja je mpoji male ko tania hakmu. Ina tu majjenne na bissai limae. Pompo iyaro ko ilaleng atitta makkada, "Wih, iya limakku ya aja mpoji male ko tania hakta." De gaga tau malampe lima, Pak. Ko kassi sampajanna, kassi jenne. Iya ko ye pake. Lima aja je mujappu bawang ko tania gagatta. Aja je mualai ko dena yalakko. Pak, maderri toji engka tau bui manessa-nessa tania anunna napoji malai. Manessa-nessa de nayalawi nalangi alena. Iya, ipappasengngi limae, aja mualai ko tania gagatta. Iya. Pura ero tu makkalimommo sininna tau malebbiku, iya ko tu makkalimommo sitonganna mappasengngi tu jenne makkada, "Timu. Aja mupattama je ko tania agaga hallala." Iko makessing jenne. Mappaseng itu. Aja mupattama lalenna iya timutta ko tania agaga hallala. Iya nangka me pattama lalenna timutta, yakkutanangi je. Pole tega. Hallala moga de gana hallala. Termasuk di ibu-ibu e, engkae lakkenna mopa, engkae anak-anakna, ko engka napolengngi je lakketta aja je tala bawangngi, takut tantana kada pole tega. Yakkutanangi makkada pole tega. Iya, Pak, maderri tu engka ibu-ibu ipampe dio, naparikanto bawang mi de. Je nakkutantanangi. Iya. Nah, iyanaro sininna tau malebbiku maneng rangi sesellakko ke. Iya, ko anu de nahallala, ipanrengngi indo anak, ipanrengngi anak-anak, aja tarapangngi mita deceng. Aja tarapangngi lao tuju. Iya. Wedding jaji madeceng ko tomi lino, tapi ko seri monrina Puang Allah Ta'ala masussa. Iya, nasaba magi sininna tau malebbiku, juku yang engkae wekkae nassabari anu de nahallala, fannaru aulabi. Api ranaka pa pabbissana. Iya. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aulabi. Tungke-tungke juku ya wekkae puang nassabari anu de nahallala. Iya. Makanya sininna tau malebbiku maneng rangi sesellakko engka hadir ya denre. Iya. Pakasi, ko makasi jenne ta. Pappaseng timu aja patang. Tu majuru mata sininna tau malebbiku mappaseng si ero sitonganna. Jenne ta makkeda iya mataja je muka kita-kita. Iya, na iyatona je makkokko, Pak, egana to je gaga meri ta makkokkoe. Iya, makaladde ni gaga, apalagi engka siaseng makkoe. Iya, iya nakkeda naseng ite makkeda sigarung di malaika e sibawa ibelisi e koe. Iya, wedding ipake menuntut paccarama, wedding to ipake boto. Iya to napake anakta boto e. Iya, wedding ipake menuntut pangaji, wedding to ipake kalasiangi tau e. Iya, makanya saya tau-tau malebbiku e. Ya, jadi ko katanna idi pada pakessingi, pakkegunai dengan semestinya. Iya, Pak, makkokko makaladde ni gaga meri ta sia tau-tau malebbiku. Mataja je mu segala rupa melo mita. Ai segala rupa. Makanya sia tau-tau malebbiku ya. Dan sebagainya. Ibissai maneng iyaro. Iya nalejeni mappasang maneng sia tau-tau malebbiku. Bissai ulue, ulu aja je sembarang mupikkiriki. Pak, iya tu biasa e, Pak, mappamula itu pikirang, pikiratta mi tu biasa napattongengi atitta, napegau'i watakkale. Bermula dari pikiran, pattongeng atitta, makkotoparo iya watakkaleta maccopi gau aga napikkiriki. Jadi aja na sembarang ipikkiriki, aja na aga majai pikkiriki. Termasuk sininna tau-tau malebbiku ipakanjaki. Ibissai aja, bissai doccilitta aja sembarang meang kalinga. Iya di ibu-ibu e, iya ko rewerengi natuda-tuda dua tellu tau ko tembok-tembok e, ko meloki taha-tahangi doccilitta untuk mangkalinga aga-aga de makessing, aja na talao sipulung okkoro. Pak, monri pi ko tania aga makalele tangkalinga. Iya ko aga makessing mo, makanja mo. Iya, termasuk ajeta, iya ko bissai mappasang situnganna jenneta makkeda je aja je musambarang mujokkai. Aja musambarang muloi. Iya, iya makessing makkokko sia tau-tau malebbiku, pappasang jeta ko makessing jenneta ko engka pengajian okko masigita makko taccica siulangi, taha-tahangi ajeta, tappa tu luppa massu. Iya, makessing ko tu monro cinampa bicara cari agamata. Kasi cinampa marengkalinga-linga ri tujunna agamata. Nasaba magi tu ko tu sipulu-pulu makko sia tau-tau malebbiku, iya mancajiwi pallollo dosa lao ri idi. Iya, majelis magfirah, anrotta mappallollo dosa. Makanya sia tau-tau malebbiku engka sarana nawerengi panitiata makkoe, aja usahakangi untuk hadir ri lalenna majelis ilmu yang seperti ini. Siaga gana dosata, siaga gana atassalata. Iya, kaya sia tau-tau malebbiku maneng rangi sasallakko engka hadir. Ipake guna madeceng. Iya. Nappai nang iyaro jenne sia tau-tau malebbiku, iko makessing iya, mammetto kampo tako iyaro ipakessing. Makkeda tui manre guru tasawuf katu yaseng sampajang tappettu, tega yaseng sampajang tappettu, sia tau-tau malebbiku. Iya ko tu pura massumpajang magaribi nenge, tu massumpajang issa matu, dalam sujud terakhir rasa ri guru tu tau panrita taniakan memang ni makkeda matu ko subuh melo sika massumpajang subuh. Matu, massumpajang subuhki, matu ko loro melo sika massumpajang, tapi aja nataleppakang lilla, Pak, de nasa sampajatta tu. Iya, ilalanna natita. Itu artinya kita menuju dari salat menuju salat. Iya ko subui tania sining tau-tau malebbiku, namo loki mappasa, namo loki mabbalu, kita menuju ke salat. Iya, tettaki mattuju lokko sempajangnge. Tette makessing niatta, makessing. Makanya sia tau-tau iro yaseng sampajang teppettu. Makanya sia tau-tau malebbiku maneng rangi sasallakko engka hadir, iyaro parellu ipakessingi paringaratta ri Puang Allah Ta'ala. Kita senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab magai iyaro denre sia tau-tau malebbiku. Semua kenikmatan itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng saliwenna pappenyameng pole ko maneng Puang Allah Ta'ala. Degaga pappenyameng saliwenna pappenyameng. Jadi, dena gaga laleng, na dena ipakessingi pakkasiwiatta, apalagi denre sempajatta. Iya, salat lima waktu kita, dena gaga laleng, dena ipakanjaki. Bahkan ini sia tau-tau malebbiku ya pasa-pasangi. Iya, termasuk kepada diri saya pribadi, keluarga-keluarga saya. Iya, pasa-pasangi. Makkeda iya ko dena irulle pigau'i sempajang lima waktu tau ko Masjid Nurul Muttaqin, aja tona yolo. Iya, aja na yolo. Pa engka to je biasa kekuranganna pabbere jamaah. Engka to kekuranganna biasa pabbere jamaah, tapi de' to nako kampotta. Biasa engka pabbere jamaah, Bu e, iyana engka tau baru-baru tama masigi e. Tappa iyaro je yakkutanang makkada, "We, menga moga ero yanu manappa nattama?" Aja na ero takkutanang. Menga mi atu tau natama masigi e. Idi pakkutanai menga mokki ga. Artinya apa? Jangan mengucilkan orang yako engka tau kasi baru-baru tama masigi e. Biasa tu mega tu je tu pangelle-ngelle. Wih, biasa nappa cica tala masigi yelle si desi na mello. Iya, desi na mello lo. Maki ke pangelle-ngelle. Wih, nalupai kapang manre pabburana yanu mana, kenapa natama masigi? Wih. Ah, gaji. Battuangenna ada sia tama-tama lebbiku, ya, ko depa narulle massumpajang berjamaah ko masigi ta, ya, pasang-pasang kepada keluarga kita semua, termasuk diri saya pribadi, okko tauna bolata, siba keluargata. Iya, kona bolata, pasti massumpajang muki. Katomi je tu kekurangan, napa ko ki bola massumpajang siba keluarga, ina dua mi sura pendek ta pala. Ma dareke makna makkada tuli iya mana. Iya, ko meloki ama, pala bani masigi macukku imatta. Iya, amangi ko koki bola ma. Battuangenna ada ko desi na irulle mabbere jamaah okko bola sipa dua sibawa. Jadi ditatona. Yang penting jamaah moi. Jadi ditatona. Ya ko de tulle ko jadi ditta ko nitaki tau aya kacubbuki. Pangka tu tu biasa tau masiri ko ita ko massumpajang engka. Tau jagoi naseng alena. Tau jagoi tappa mainga, tappa mai massumpajang, maka siri ko ita massumpajang, pa iro na pangelle-ngelle makega. Iya, akkacubbuni yolo, itu langkah awal. Iya, akkacubbuni yolo. Iya, battuangenna ada pa agaga malemma ladde ni, oh, podangi agaga malemma ladde. Battuangenna masarro malebbi kokkokie masigita Nurul Muttaqin pigau, tapi ko depa nairulle aja na yolo. Yaleng paling malemma e. Makanya saya tama-tama, yang penting ipigau miro yaseng. Nasaba magi ero denre podangi, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro yasengnge sempajang, Pak, pagguncinna sininna decengnge. As-salatu miftahul jannah. Iyaro yasengnge sempajang pagguncinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Iyaro nakkeda ri gurutta tau panrita, iya mo makessing. Sempajang, aga tasenna pasidakkata, mbessaki naseng tauwe, mega pasidakkata, malabuki naseng tau. Mega malata laingngi, tapi de namakessingngi sempajang lima wettue, irita-rita bawammi ero appalanna amala decetta, de nairulle mala, saba de gaga goncinna yakkatenni. Saba magi as-salatu miftahul jannah. Yasengnge sempajang paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Iya, paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Makanya saya tama-tama lebbiku aja talappa pole. Senantiasa pakessingi paringngerang ri Puang Allah Taala, makessing pakkasiwiang ri Puang Allah Taala. Makkedaka denre, de naiami bawang ri laleng sempajang parellu pakessingi paringngerang ri Puang Allah Taala. Mui saliweng sempajang, Pak. Iya, inaro ko mappau-pauki, mabbicara-caraki, itahang-tahang timue untuk de naipaddiri nyawana padatta rupa tau. De naipaddiri atitta padatta rupa tau. Inaro assele'na maneng sempajang, barakka'na maneng sempajang. Tu mappangkaukeng memanusiakan manusia, pakessingi hubungatta ri padatta, assele'na maneng sempajang. Makanya saya tama-tama lebbiku, ya ko makessimmi paringngerratta ri Puang Allah Taala. Kemudian selanjutnya saya tama-tama lebbiku, selain paringngerra ri Puang Allah Taala parellu ipakessingi, sarekkuammengngi denre iye, anu, dena boleh yasengngi denre sipa'na iblis, yang kedua saya tama-tama lebbiku pakessingi itu paringngerratta lao ri amatengeng. Iya, pakessing. Karena kita tidak selamanya seperti ini. Ada masa, setiap masa itu selalu berubah, sining tau-tau malebbi. Tuli berubah. Iya. Makanya makkedani malebbi Nabitta, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Pakegunai lima kesempatan ri munri de napa napole lima kesempatan. Tega naseng ale malebbi Nabitta, "Syababaka qabla haramik." Pakkegunai wettu malolota ri munri de napa napole wettu macota. Iya. Pakkegunai wettu malolota. Jadi, adik-adikku, engka hadir ya, oke, malolo-loloi umuruna, pakkeguna memang ina. Pakkegunai wettu mellota, iyanatu kesempatan yang hanya datang satu kali. Iye, iya tau matoatta engkae hadir, oke, biasa maneng malolo, ndi. Biasa maneng malolo. Iye. Cuma iyatu kekuranganna, namo millau dongngi ri Puang Allah Ta'ala, namo mangillau-ngillauki ri Puang Allah Ta'ala untuk lisu pemeng malolo, de nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iye. Cicami iye wettu maloloe. Okkoni wettu maloloe monro yasengnge akessingeng pikkiri, akessingeng watakkale. Akessingeng, akessingeng aga senna? Pikkirita, akessingeng watakkaleta, awatangeng watakkale ko wettu malolota. Iko matopi te nappa melo dena nasiaga nulle. Makanya gunakan masa muda kita, jangan bermalas-malasan bekerja, jangan bermalas-malasan beribadah. Nasaba engka nengka siddi wettu matu natu macoa. Engka wettu matu kutu matoa. Na iyaro yasengnge atuangeng, pendekki metta monro lino, pendekki matoa. Iya nengka padangi, Bu, makkeda, "We, Bu, pendek maloloki," wita naballemi itu. Nagombalmi iyatu. Iye, manessa. Pa pendekki monro metta linoe, pendekki matoa. Degaga tau pendek monro, metta pendek malolo, dega. Iye, manessa naballemi. Iye. Iye. Memi pakario-rioki. Iye. Jadi upadani matteru. Iye. Makanya sia tama-tama lebih kumana rangi sesellakko ke syababaka qabla haramik. Masa muda kita sebelum datang masa tua kita. Yang kedua, sia tama-tama wa ghinaka qabla faqrika. Masa kaya kita sebelum datang waktu miskin kita. Waktu mausu-usuna dalle'ta ri munri, de napentu pamarri. Pak maga de natuli mausu taru dalle'ta, Pak, de natuli menre taru dalle'ta, engka nengka siddi wettu matu tunnono. Siaga gana tau sogi taita, Pak, selama perjalanan manusia ini, siaga gana tau sogi, de nengka tau sogi matteru. Menre taru dalle'na. Engka nengka siddi wettu matu nallari nonno. Iyanaro nakkeda anre gurutta tau panrita, iyaro yasengnge asogireng, iyaro yasengnge pappidalle, pada laona siddie bulu, engka nengka siddi wettu mendaki. Menre dalle'ta, menre jabatatta, menre pappidalle. Engka to nengka sampai puncaknya, engka nengka siddi wettu matu nalari nonno. Iya. Makanya saya pertama lebbiku, iya, pakanjaki. Iya. Wa faraghaka qabla syughlika. Masa luang kita, wettu masegenata ri munri de napole wettu macipita. Bettuangenna ada, narengngi Puang Allah Ta'ala wettu masegena, ko weddingngi jama, ko rewengngi, aja natajeng ele. Ko na wedding salasai ko eli, aja natajeng ko rewengngi. Saba magi de natuli masegena wettutta, engka nengka siddi wettu matu namacipi. Kemudian selanjutnya naseng ale malebbi Nabitta, wa hayataka qabla mautika. Itulah puncaknya waktu hidup kita sebelum datang waktu kematian kita. Sebab magi sia tama-tama lebbiku, kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk iya watakkaleta. Sitonga-tongana tanai di punna. Esso wenni leco, Pak. Esso wenni leco, esso wenni aga, tanai di punna. Iyaro kada tanai di punna, ero denre, kita akan kembali kepadanya. De gaga siddi rupa tau mulle tahang yasengnge atuangeng. Iya, pasti matauki. Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perbanyak mengingat kematian supaya de tu takkaboro-boro ilalenna moloi kehidupan yang singkat ini. Iya. Pakessingi paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, pakessingi pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, sempajang lima wattutta, tapasa-pasangi lao ri yamanenna keluarga terdekat kita, sarekkuammengngi pakessingi sempajang lima wattutta. Kemudian senantiasa mengingat yang namanya kematian, pada engkaki maringerrang ri tujunna appettuanna anyameng-nyamengengnge ri lino, iyanaritu amatengengnge. Aja natuli nyamenna bawang lino timengngerrang. Ko nyamenna bawang lino tae timengngerrang, nallupai tae matewe. Nallupai tauwe mate, nallupai toni Puang Allah Ta'ala. Nallupai toni massompae ri Puang Allah Ta'ala. Makanya sia tama-tama lebbiku, sikira-kira pada laoni mai senantiasa mensyukuri segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada tapakkegunai waramparang engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk mareppe ri Puang Allah Ta'ala, aja tapakkegunai pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala untuk pakariawi pada-pada tarupa tau. Jangan gunakan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk merendahkan orang lain. Aja tapakkegunai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala untuk pakariawai padatta rupa tau. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu ta'ala salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.